sabar. 1,36 dari Comets. Pesan, tahun udah 2026 kok masih ada streamer yang gak nyediain toilet. Streamer gak jelas. Bang, lu wah, anak tolol, Just No Limit aja udah YouTuber gede, nggak ada toiletnya bangsat ya. Streamer mana ada toiletnya, ha? Goblok banget, guys. Lu kalau mau pipis kan di kamar masing-masing, di rumah masing-masing. Lu mau pipisin pala gua?